Bienveni lor MBC, dabor somer sa edision la. Maha Shivratri, tou bann travay reosman dan Ganga Talao ek bann rezion avwazinant pou konplete a tan. Deklarasion Premie Minis azordi pandan enn vizit de lie, li ankouraz bann pelrin respekte bann mezir saniter, mem si Moris Covid safe. Ekonomi, EDB finn fasilit plis ki 200 proze pou enn montan plis ki 200 milion roupi, lokazion pou Minis Finans dir ki relans pou fer dan enn fason ekilibre. Karem kretien pe koumanse demin dan Kardinal Piat so let pastoral, li dir nou bizin kontign espere, mem si Covid-19 finn malmenn nou, li osi dir li dakor avek revey sitwayin, me non a slogan fer gouvernman ale. Ek deor dan Lenn, enn aksidan bis finn fer omwin 37 mor. Bonswar. Tou bann travay reosman dan Ganga Talao ek bann rezion avwazinant pou konplete a tan dan kad fet Maha Shivratri, se seki Premie Minis finn dir azordi pandan enn vizit de lie. Bann travay konsern antre ot lagrandisman bann larout ek lamenazman 120 plas adisionel lor parking. Pravind Kumar Jugnauth finn osi apel bann pelrin pou respekte bann mezir saniter malgre ki Moris Covid safe. Nou ekout deklarasion Premie Minis, bann propo rekey par Sylvana Parimamon. Bann travo ki nou finn planifie pou fer, notaman lagrandisman de semin ki vinn ver Grand Bassin, pou kapav permet a se ki ena enn pli gran fluidite de trafik e permet osi bann kanwar kapav kanmem mars dan enn lord ek enn disiplinn e pa blok trafik. Donk, sa bann travo dagrandisman la pe fer e pe al bien. E isi, nou trouve ena parking ki pe fer, inn agrandi, donk pou apepre 120 veikil adisionel. E anmemtan, pe fer enn semin ki pou konekte avek Governor's Lane. E osi, pli devan, larout Bois Chéri, donk ena osi bann travo ki pe fer. Donk, mo bizin dir, nou fer enn vizit zordi, nou al gete exakteman tou sa bann travo ki pe fer la. E dapre bann teknisien e kontrakter, tou pou fini dan le dele previ. Malgre ki, bon, pena inpe letan kot lapli, me malgre sa, bon, li pou pran kapav kelke zour adisionel. Me antouka, kom dabitid, kouma nou abitie fer, nou get inpe tou bann amenite isi. Tou, mo bizin dir, pe bien, preparasion pe bien fer, tou dan lord, e isi, bann diferan sosiete avek ki nou abitie donn enn koudme osi, pou zot kapav fer zot bann aktivite pou sa Maha Shivratri, e evidaman, tousala, tou an lord, valer di zour. Donk, alor nou swete ki tou bann preparasion pou kontigne e nou gagn kolaborasion de tou dimoun pou ki le pelerinaz fer dan bann meyer kondision posib. Le pei Covid safe, me eski bann dispozision pou pran pou ki nou ena plis prekosion par rapor o Covid? Nou touzour dir ki, ena boukou dimoun, wi, nou touzour dir bizin pran tou bann prekosion neseser, bann bonn pratik an term de sirtou izienn, hein, e sa, li pa zis lakoz Covid. Izienn, mo panse, li de tou tan, me ankor plis avek bann prekosion adisionel ki bizin pran. Donk, mo kone ki lapopilasion santi zot an sekirite, parski valer di zour, biensir, nou pena bann ka de kontaminasion dan nou sosiete, me kanmem sa, bizin pran bann prekosion otan ki posib. Ti enn mesaz spesial pou bann pelrin ki pou debit zot pelerinaz? Be, biensir, nou swete ki pelerinaz fer, sirtou avek enn lobzektif ki Maha Shivratri inn touzour ete pou tou bann seki krwayan, seki marse, ena pou vinn, biensir, par dot mwayin, e ki nou vini, nou fer lapriyer, nou priye pou nou pei, nou priye pou ki tou dimoun dan sa pei la kapav zwir d'enn bonn sante, kapav konn boner, kapav, biensir, et an pe, sirtou avek nou tou, sirtou dan bann moman parey. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, malgre konjonktir ekonomik difisil, Economic Development Board finn fasilit plis ki 200 proze dan Moris pou enn montan 238 miliar roupi, dapre so dernie biltin informasion. Akote ena osi mesaz minis Finans lor repriz ekonomik ki nou pe atann sa lane la. Li dir ki relans pou fer dan enn fason ekilibre. Abdel Bolaki. Dan newsletter Economic Development Board ki fek sorti, minis de Finans finn reiter so optimism dan enn repriz ekonomik gradiel ek pozitiv pou Moris an 2021. Renganaden Padayachee pe dir ki plizier sekter pe mark lepa, kouma le TIC, lamanifaktir a haute valeur ajoutée, ou ankor le servis finansie. Le gran arzantie finn devwal nou so lobzektif. 2021, lobzektif se nou pa zis anons enn repriz ekonomik, se ki nou akonpagn li. Nou dan bann premie mwa de 2021, nou bizin travay pou ki sa repriz la de pli an pli for, me osi ki enn repriz ekilibre. Toultan mo dir, nou bizin pa gagn bann krwasans ekonomik ki dezekilibre, ki kre inzistis, inegalite, ki kre boukou d'inflasion. Nou bizin get tousala an mem tan e trouv enn lekilib dan nou repriz ekonomik, avek enn to de krwasans ki pou permet le dekolaz de nouvo de Moris. La newsletter finn souligne ki, an depi de la konjonktir, l'EDB finn fasilit 201 proze an kour de realizasion dan lepei, avek bann investisman totalizan 238 miliar roupi. Ena lakreasion de bann smart cities, notaman dan Moka, Riche Terre, Beau Plan, Cap Tamarin, parmi dot. Nou finn aprann osi lakonstriksion an perspektiv de kat lopital prive, dan Mont Choisy, Coromandel, Curepipe ek Rose Belle. L'EDB pe afirm nou ki le devlopman li pe tous plizier sekter daktivite. Ce qui est important pour nous, c'est que tous les projets qui sont dans le pipeline pour 2021, on est en train d'accélérer. C'est-à-dire les opérateurs qui ont une confiance, qui sont déjà à Maurice, on est en train de leur dire d'aller de l'avant avec leur projet. Et nous pensons que le outlook pour 2021, avec la situation, le contexte difficile à l'international, on va essayer, tant bien que mal, d'accélérer la croissance dans les secteurs aujourd'hui qui ont une résilience, notamment dans le secteur des technologies. Par exemple, la sécurité alimentaire, on a des sociétés pharmaceutiques qui sont intéressées à venir à Maurice, même au niveau des smart cities, les développements qui se font. Donc nous pensons sincèrement qu'on est dans la bonne voie. Bann previzion d'investisman dan Moris pou sa lane la, li trouv dan editorial di prezidan de l'EDB. Hemraj Ramyal pe dir ki li pe atann a bann antre d'investisman direk etranze 20 miliar roupi ek bann investisman domestik 37 miliar roupi an 2021. Lakanpagn mondial de vaksinasion, selon li, pe sisit lespwar d'enn retour a la normal. Lot aktialite sa mardi la, zordi lavey koumansman karem kretien, Kardinal Maurice Piat finn pibliye so let pastoral. Li dir nou bizin kontign espere, mem si Covid-19 finn malmenn nou, enn kriz ki li dir bizin enn eye-opener ek aprann nou enn nouvo fason viv. Kardinal Piat dir ki li dakor avek revey bann sitwayin, me li dir non a slogan ki viz a fer gouvernman ale. Daniela Itier. Kardinal Maurice Piat prezant so let pastoral 2021. Enn let kot li koz pandemi Covid-19, koumansman ziska lafin. Dan enn vintenn paz, levek Port Louis dir ki bizin asim nou vilnerabilite e gagn sazes pou viv avek sa kriz la. On peut vivre heureux, on peut avoir une qualité de vie avec moins de moyens pour nous. La crise peut être aussi, non pas une punition de Dieu, mais ce que j'appelle un eye-opener. Ça nous ouvre les yeux sur certaines choses. Ça nous fait réfléchir pour savoir est-ce que nous construisons notre vie sur quelque chose de solide ? Est-ce que nous construisons notre vie sur le roc, comme dit l'Évangile, ou nous la construisons sur du sable ? Dan so let, Kardinal Piat koz lor insertitid lasitiasion, pratik enn relizion di ker, enn nouvo lalians san kondision ek le bezwin pou servi lazistis avek angazman. E pou sorti dan sa kriz la, bizin solider, dapre Kardinal Piat. Comme le pape François n'arrête pas d'insister, on ne sort pas d'une crise pareil comme on était avant. On va sortir pire ou on va sortir meilleur. Si on veut sortir meilleur, il faut sortir ensemble. Une crise, c'est un moment pour se serrer les coudes. Kardinal Piat dir wi a revey lespri sivik, me non a presion lari pou fer enn gouvernman ale. Je crois qu'il est sain dans une société que les citoyens, tout simplement, la société civile, puissent s'exprimer. C'est très sain et je crois que c'est important. Et je crois que le gouvernement a raison de permettre cela. Mais en même temps, je dois ajouter qu'il y a un slogan dans ces manifestations-là avec lequel je ne suis pas d'accord. C'est ce slogan qui demande au gouvernement de partir. Parce qu'un gouvernement dans un pays démocratique, il change, oui, mais il ne change pas quand la rue le demande. Il change à travers les élections. Il faut respecter cela. Let pastoral 2021 pou disponib avek Lavi Katolik apartir vandredi ek li pou vande dan bann libreri ek bann parwas semenn prosenn. Ek pou merkredi desann demin, Vatikan finn emet bann konsign lakoz COVID-19 pou evit tou kontak fizik. Bann pret pa pou inpoz lasann direkteman lor bann fidel. Plis explikasion avek Per Gérard Sullivan, li finn koz avek Daniel Haitier. Les autorités concernées au Vatican ont suggéré que le rituel « Convertissez-vous et croyez à la bonne nouvelle », ce genre de phrase qui accompagne l'imposition des cendres, que ce soit dit globalement au début du rite pour tout le monde, et qu'ensuite, au lieu de, comme on le fait chaque année, de poser la cendre avec le pouce sur le front du fidèle qui demande les cendres, de le faire en saupoudrant un peu de cendre sur le front de la personne. Mais on peut aussi peut-être imaginer de saupoudrer un peu, une pincée de cette cendre dans la main tendue de la personne qui se l'appliquera elle-même ensuite sur son front. Nou kontign sa zournal la apre enn poz pib. Mwa, mama lanatir. To akt de iresponsabilite pou detrir mo lexistans. Mo larivier, mo later, to fitir depann lor mwa. To aksion pou determinn to sor, pa lemien. Pran konsians de to aksion. Ramas to dese. Ankouraz plis lespas ver e le devlopman dirab. Mwa, mama lanatir, mo la depi eternite. Protez mwa pou ki mo protez twa. Ansam, anou protez nou ti zil kont inondasion. MBC, so responsab teknik pe fer enn depozision lapolis apre kreasion enn fake profile avek logo MBC lor bann rezo sosio. MBC pe osi atir latansion piblik ki bann la pe sirkil bann fos linformasion atraver sa profil la. Plis detay avek Ishwa Gunnoo. Enn fos profil MBC finn kree par bann hacker avek logo stasion nasional bien an vi pou sey kredibiliz bann fake news, enn sitiasion ki port prezidis a la MBC. Bann fos nouvel lor bann personalite politik finn poste avek logo MBC dan enn tantativ pou fer krwar a laverasite bann komanter deplase e ki bann fake news. Bann propo ki pa exakt e malveyan finn osi asosie a la stasion nasional. Fas a sa sitiasion la, kot dan lepase bann sit lezot konfrer finn servi pou propaz bann fake news, responsab teknik MBC finn fer enn depozision lapolis zordi pou prezidis ki finn fer alankont de la stasion nasional. Nou fer enn pwin lor COVID-19 dan Moris. Finn gagn de ka inporte dan karantenn azordi. Se enn misie 30 an ki finn rant Moris apre ki li finn tranzit par Dubai ek enn madam 22 an depi Lafrans. Zot asimptomatik. Bizin kone ki ena 1031 dimoun dan karantenn ek depi le 26 zanvie, 2932 dimoun finn fini vaksine kont sa maladi la dan Moris. Konfirm lakizision 300 000 doz vaksin Covishield depi Serum Institute of India apartir mwa prosin. Finn fek sign enn lakor pou sa. Nou pou osi resevwar 100 000 doz depi COVAX Facility la fin sa mwa la. Kanpagn vaksinasion pou donk akselere. Demin aswar, lemision Focus pou koz lor vaksinasion dan Moris. Ou pou kapav partisip dan sa lemision la atraver ou bann kestion par WhatsApp lor 59 44 69 00. Enn lemision prezante par Claudette Geoffroy Gadevadou ek Dassa Palasomi. Ayer 15 fevriye 2021, plis ki 2800 dimoun ti fini vaksine kont COVID-19. Se bann frontliners, bann manb personel lasante, laviasion ek lapolis, entre autres. Kanpagn vaksinasion pou akselere apartir mwa prosin avek akizision an mars de 200 000 doz vaksin. Enn lakor finn signe avek Serum Institute of India. Yer, nou deza fini sign tou bann kontra ki bizin avek le Serum Institute of India pou nou kapav gagn 300 000 vaksin. Dapre program ki nou gagne avek Serum Institute, nou bann premie livrezon pou lot mwa e sak mwa nou pou gagn 100 000 vaksin. Osi, nou bizin dir ki le COVAX Facility fini anvway nou sertenn korespondans pou dir nou ki apartir de lafin de fevriye, li osi, li pre pou met a nou dispozision plis ki 100 000 vaksin AstraZeneca. Lobzektif, se iminiz plis ki 60 % de lapopilasion. Bann negosiasion zot ankour avek bann lezot laboratwar pou aste vaksin Pfizer, Sputnik ek Johnson and Johnson. Mem si Moris COVID safe, fer vaksine li inportan selon minis lasante pou dabor protez noumem ek protez lezot ek osi pou relans lekonomi. Pou konn tou lor kanpagn vaksinasion anti-COVID ek lor bann vaksin, lemision Focus pe reyinir an direk demin swar kat profesionel lasante. Ou kapav anvway nou bann kestion lor WhatsApp lor 5944 69 00. Dan bann lezot nouvel, azordi lapolis finn aret enn de bann direkter Incentive Partners Limited ki zer domenn de Chazal. Frédéric Robert finn pas lakour distrik Savanne dan Souillac. Ena enn akizasion provizwar omisid involonter par inpridans kont li apre aksidan tirolienn ki finn ena samdi ki finn kout lavi Akhilesh Gopal Singh. Frédéric Robert finn konparet devan mazistrat Subagra Pillay. Li finn gagn liberte provizwar, li finn pey enn kosion 75 000 roupi ek finn sign enn rekonesans de det 300 000 roupi. Apre odision, trwa nouvo temwin pe kontign fer deba dan kad lanket zidisier lor lamor Soopramanien Kistnen. Se bann temwin Bonomali Apana ek enn trwaziem, Yogida Sawmynaden. Pe atann desizion mazistrat Mungro Jugurnath apre bann argiman lapourswit, dapre ki DPP ena diskresion asign bann dimoun kouma temwin si zot esansiel ek pertinan pou sa ka la. Reportaz. Devan lakour distrik Moka, reprezantan DPP finn explik pertinans pou apel sa bann dimoun la kouma temwin. Met Azam Niroy finn explik natir lanket la ki li dir ena pou lobzektif trouv bann koz ek bann sirkonstans ki finn amenn lamor Soopramanien Kistnen. Dapre Met Niroy, direkter pourswit piblik ki finn inisie sa lanket la, li souvrin lor kisannla bizin temwagne afin ki li asiste omie lakour, ki otreman pa pou gagn tou lefe. Bann temwin Bonomali ek Apana pou kapav amenn bann eklersisman lor randevou 7 La Louise Lane, le 16 oktob 2020. Met Niroy finn osi refer li a tou seki finn dir dan lakour depi koumansman sa lanket la e li dir ki akoz sela, li pertinan apel Yogida Sawmynaden osi kom temwin. Lanket zidisier pe repran so bann travo zedi 18 fevriye. Nouvel deor dan leta Madhya Pradesh, dan sant Lenn, enn bis finn tom dan enn kanal azordi. Bilan omwin 37 mor, bann loperasion resers ek sovtaz ankour. Selon bann media lokal, set dimoun, parmi ti ena sofer bis la, finn reysi sape zot an sekirite. Dan lemond, azordi COVID-19 finn fini tous plis ki 109,7 milion dimoun, parmi ena omwin 2,4 milion mor. Pou lit kont sa maladi la atraver vaksinasion ek pou soulaz bann pei an devlopman pou ki zot gagn akse a bann doz ki mwin koutez, l'OMS finn valid an irzans vaksin AstraZeneca ek dan Rwayom Ini, Langleter finn instor enn karantenn peyant dan lotel pou evit inportasion bann nouvo varyan. Nou revinn lor Moris avek meteo. Bann niaz asosie a zonn instabilite pe kontign inflians letan lokal. Mas der ki kouver nou rezion pe res imid ek instab. Aswar ek demin gramatin, lesiel pou res niaze a kouver avek lapli ki pou parfwa modere e kapav osi ena bann avers lokalman for avek loraz. Ena risk brouyar ek akimilasion delo dan sertin landrwa. Tanperatir minimal 21 a 23 degre lor bann oter, 25 a 28 degre lor lakot. Pou ena bann lapli lokalize lazourne, lamer pou azite odela de bann resif avek bann vag 1 met 50. Piblik konseye pran tou bann prekosion neseser. Mare ot demin 3h55, mare bas 21h58, leve di soley 6h02. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.